Muhabbat degeniń ne degendi men ne dep juwap bererin bilmeysiz. Nege degende onıń formulası joq. Mına jasta muhabbat bolıw kerek, mına jasta bolmaw kerek degen jeri joq ta bunıń. Sonıń ushın muhabbat besikten tabıtqa deyin bolatın nárse da. Значит, bul muhabbat. Onı qalay bilemiz, muhabbat ekenin? Muhabbat ekenin bilesiń sol nárseden, ol men seni dewdiń ózi qattı qıyın ǵoy. Men seni táwir kóremen dewdiń ózi júdá qıyın nárse. Ayta almaysań. Baǵanaǵı sezim degen sol, kózler sóyleydi ǵana, kózler. Awa, sonıń ushın Ibrayım aǵań «Qızıl kóylek» degen bir qosıǵın berdi maǵan bir waqıtları. O ne degen masqarashılıq endi, onı oǵıraq jaza beriw. Qızıl kóylek qınap deneńdi, qáddi boylarıńa jarasıp, deydi. Kirip keldiń, janım, sen endi men otırǵan esikti ashıp. Kóz benen kóz aytısıp jumbaq, biraz waqıt turdıq qarasıp. Pútkil dúnya súysinip sol waq diydarıńa bolǵanday ashıq. Súysem dedim alıp qushaqqa, láblerińe lábimdi basıp, kózqarasıń suwıq, biraq ta albıradım aqıldan sasıp. Ele bular jaqınlasıp turǵan joq, elegi ana jerde turǵan nárse. Otırdım men eńkeyip páske, aytar sózimnen de adasıp, deydi. Anaw tuwrı qaraǵan bolıw kerek ta. Tufliyińdi sıypadım áste, aq qanıńday tur dep jarasıp, deydi.